Hello? Ah, where you dey since now? I don dey call your number. My motor just break down for Ojota. I dey come, I dey Lekki. You know say to order Uber come that place now like this, na 50 something o. Ah. Okay, oya, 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 dey come, no wahala, dey come. Go test am, go start am back. Ah! Bro, why you dey disturb me now, eh? Ah, no be only me be the mechanic wey dey town now. Call another person, call another person. I dey busy today, I dey serious busy. Ah, kí ló ṣẹlẹ̀ gan? Just dey disturb me with call. Baba, see, you go enter, dey enter water small small. If rain dey fall, no dey drive the car. Oga, I tell you say I dey middle of that water like this. I don near you now. I dey see your car like this. I no be your car dey for hole like this. You see me now, just hold on. I dey there, I dey close to you. I say my money na 100K, 100 pa. If you no fit pay 100 pa, ọ̀gbẹ́ni. Okay.